to be patriotic. Tama kaunti ma Bungoma David Wakoli okono jatenda migao mar weche pur mitika Linturi mondo oket okenge mag tieko mbolea mabandia masani ikeyo pacho kae. Kane oloso nyasi mar ka chung'od bura makimilili e kaunti ma Bungoma, Wakoli omedo ni gibiro luongo Linturi mondo gol nonro kaka ne mbolea mabandia odonjo e thurka. Omedo jotelo ma Imbo mondo gibed gi kwe kaka gidwaro mondo ochul jopur mane onyiewo mbolea mabandia go. Nende Chibil Singali. Waziri tunataka kusukuma afanye kazi, na mwisho kabisa jana nimetolea idhani waziri wa ukulima kwamba Laikipia kuna mbolea fake. Hapa Bungoma wasidharibu kuleta fake fertilizer kwa watu wa Bungoma, kwa sababu tukirudi Nairobi Linturi ajipange na majibu ya mbei ya mahindi. Ile fake ilikuwa Nakuru na ile ilikuwa Laikipia. But for my people, ukiona shida tafadhali paswa Mbarika, mimi wenu niko tayari kuwafanyia kazi siku mchana kwa milima na mabonde ili maisha yawe mepesi. Nyankora mgojonga na kane kao yema adundo kapokodhia